«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Средства. Сара. Эффективное средство. Файҙалы сара. Эффективное средство. Файҙалы сара. Радий Хабиров попросил Совета жителей в выборе эффективного и экологичного противогололедного средства. Радий Хәбиров боҙлауыҡҡа ҡаршы экологик яҡтан һөҙөмтәле һәм файҙалы сара һайлап алыу буйынса халыҡтан кәңәш һораны. Радий Хабиров попросил Совета жителей в выборе эффективного и экологичного противогололедного средства. Радий Хәбиров боҙлауыҡҡа ҡаршы экологик яҡтан һөҙөмтәле һәм файҙалы сара һайлап алыу буйынса халыҡтан кәңәш һораны. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».